Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче Чӑваш тата Раҫҫей халӑх художникӗ Ревель Федоров ҫуралнӑранпа 90 ҫул ҫитнӗ ятпа уҫӑлнӑ курав ӗҫлет. Унта пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулса курчӗ. Сӑрӑ ӑстин хайлавӗсемпе туллинрех музей сайтӗнче паллашма пулать. Яр ҫутӑ туйӑм, уҫӑ варкӑш, тӳсӗмсӗррӗн пӗрхӗнсе тухнӑ тӗссем, чӑрсӑрлӑх, хӑюлӑх, эпир пӗлмен вӑрттӑнлӑх, вӑй-хал. Ҫак йӑлтах Ревель Федоров. Пӗрре пӑхсан, ҫак художник 90-ра тесен ӗненес те килмест. Курава 200 ытла ӗҫ тӑратнӑ. Вӗсене Ревель Федоров тӗрлӗ тапхӑрта ӳкернӗ. Вӑхӑт сывлӑшӗ соцреализма пӑхӑнса ҫырнӑ хайлавсенче те, хыҫҫӑнхи ҫӗнйӗркелӳ илсе килнӗ ҫӗнӗ ҫил паллисенче те курӑнать. Хӑйӗн саманташӗсемпе юнашар пысӑк та тертлӗ пурнӑҫ ҫулне утса тухнӑ художник этемӗн ҫут тӗнчери вырӑнӗ ҫинчен пуҫ ватать. Шухӑшласси, туясси, вӑхӑтӑн чӗмӗпе уйрӑмлӑхне кӑтартасси ӳнерӗн ӗмӗрхи тивӗҫӗ, тет халӑх художникӗ. Пирӗн хамӑр пурӑнакан тӗнчен, этемлӗхӗн чунлӑхӗпе ҫынлӑхне ҫӗклемелле. Вӑй-хал, энерги, таса курӑм, ҫӳлти турпа пӗрлешнӗ туйӑм, тӗнче паллӑшне, тӗнчере эпир мӗн тума кил, ҫак тӗнчене мӗн тума килнине Ревель Федоров хӑйӗн хайлавсем урлӑ оценка парасшӑн, каласа кӑтартасшӑн ҫынсене ҫитмӗлмӗш сакӑрмӗш ҫулхи картинӑсемпе танлаштарсан халь Ревель Федорович ҫамрӑк каччӑ пек. Чӑнах та ҫамрӑк каччӑ пек. Экспозицире ытларах ҫӗнӗ хайлавсем пулни чӑнах та тӗлӗнтерет. Художник пленэрсене ҫамрӑксемпе танах тухса ҫӳренине ӗнентерет ҫакӑ. Юнашар ӗҫлекен нумай ӳнерҫӗ Ревель Федорова хӑйӗн пултарулӑхри вӗрентекенӗ тесе йышӑнать. Чӑвашсемшӗн тесен, паллах ӗнтӗ, Вӑрмар районӗнчи Аслӑ Чак ялӗнче ҫуралса ӳснӗ ентешӗмӗр тӑван ене, унӑн ҫыннисене кӑтартни хаклӑ. Ашшӗпе амӑшӗн сӑнарӗ-и е чӑваш хӗрарӑмӗн портречӗ, вӗсене те маҫтӑралли, ыттисенчен тӳрех уйӑрса илмелле урӑхла, хӑйне евӗрлӗ ҫырать. Нумай чухне пачах ҫураҫусӑр пек туйӑнакан тӗссене ҫураҫтарайни питӗ кӑсӑклӑ. Вӑл тӳпе хӗррин леш енчине курмалӑх ӳссе ҫитнӗ, тет Геннадий Козлов. Раҫҫейри пӗр-пӗр хулана кайсан ытти халӑхӑн художникӗсем сирӗн Ревель Федоров пур, эсир телейлӗ тесе калани пирӗн ӳнерҫӗсене мӑнаҫлантарать. Пирӗншӗн Ревель Федорович пулни вӑл чӑнах та пил. Вӑл сӑмаххисем, вӑл ӗҫӗсем, вӑл пирӗнпе пӗрле картина ӳкерме пленэрсене кайни питӗ хаклӑ япала. Тӗллевсем лартни, хӑйлав урлӑ мӗн кӑтартни, тӗс урлӑ мӗн кӑтартни, тӗссене мӗнле пӗрлештермелле, мӗнле композици тумалла. Ҫавсене Ревель Федоровичпа юнашар тӑрса пӑхса ӳкерме май пулни ӳнерҫӗсемшӗн, ман шухӑшпа, питӗ кирлӗ, питӗ капӑр, питӗ вӑйлӑ самант. 90 ҫул тултарнӑ май Раҫҫей провинцийӗн ҫутҫанталӑк шӑплӑхӗ тесе ят панӑ куравӗ уҫӑлнӑ ятпа художник ҫӗршыври чылай хуларан салам ҫырӑвӗсем илнӗ. Тӑван Чӑваш Енре вара ӑна республикӑн хисеплӗ гражданинӗ ят парса чыс тунӑ. Шел пулин те ҫак пуян курава хальлӗхе килсе курма май ҫук. Анчах та эсир Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗн сайчӗ ҫине кӗрсе унпа паллашма пултаратӑр. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Корягина, Виктор Степанов.